Produced by CJ the Rap Star. Jesu wandituma ndiJesu kuzomushandira ndiJesu ndiJesu Ya, wandituma tete nandi popi mufimaneko omulanduli nomuholi wunamambo va Alex Njuanisa. Ya, nena apo ndele tutwikile netukulwa letu etivali kudja ngaho mokambo ketu enyoko exulilo leshengi. Natuye netukulwa letu etivali. Mikael nghene ashike ashinga etukutuku laye fiyo opoChillis. Manga ngaho tadi kopate, ye ohamala okailaula yofomushina okwiiwete nokuli akanghama nale nokuli ponhele opo. Iyaloo, Miti opo eli nale nokuli apa. Sho Mikael elipopila. Eshi afika monduda omo okwahovela tati, Baby Miti ongeipi nee? Oh, ame efiku lange oshili inali enda nawa ka. Mbela ovakulunhu vange ova uda kutya ohandi kala naave ndele paife inava halange vali. Nokuli paife ova hala nokutenga mo ile nokutaatayange mo meumbo. Voo tava ulange omalaka makukutu. Miti okwa kala amwena manga. Nokonima okwa nyamukula tati, ah, ove meumbo lavo omo nee wahala okukala. Omolwashike ito dimo? Mikael ta nyamukula mukwao tati, aai itandi dulu okudja mo ashike ngaho. Ngeno shapo ohandi tembuka mo modoolopa. Ye tate otati ngeenge ame eshenge nokuli nomeesa daye inandi endamo. Ngaho osho oshinima unene shinene. Miti okwa kala amwena po manga nokonima okwa nyamukula tati, oupyakadi ove Mikael, ino hala okumanguluka kutya fyee naave vamwe. Ngeno ovakulunhu voye oto va udifako ashike ngaashi ame nda udifako ovakulunhu vange. Ame ondina nee elao nokuli shaashi tate okwa fya nale. Sho Miti apopya ngaho, ndele tamwena po manga nokonima okwa twikila tati, tala eshi wa pumbwa okuninga paife muholike Mikael, okukonga ashike okakadona wani. Oushi kutya omanona mahapu okwa fya ondjala, okwa hala okuhombolwa. Hano ohandi ku vatele ashike pashimaliwa ndele to ka ningile keshe eshi ka pumbwa nokudja opo to ka hombola ashike. Shima weka tula meumbo ngaho owa mana. Fye ekwatafano letu tali twikile ashike nawa. Okutya ngaho ovakulunhu voye otava kala ve udite kutya ove ngaho owa ninga omushamane, vo itave ku piyaaneke vali. Ngeenge nepangelo letu ole tu efa tu hombole, nena ohombo yaye yoye nomukulukadi woye ohatu i teya she tu hombole nawa. Ile ove oto ti ngahelipi? Mikael okwa kala amwena manga nokonima okwa nyamukula tati, ondi wete ediladilo olo lili lela mondjila, sho osho lela ndina okuninga. Omanona omakadona omahapu, onghene okumona eli handi hombola kashi fi oupyakadi. Pamwe oupyakadi otau ka kala po eshi itandi ke mu pa efimbo lange. Oufiku oo ovalukwa shike ava? Hano ovalukwa shike ava? Vavali nghene ngaho vali tava denge eedungo davo, ndele naashi va mana okunwa tava shingi eetuwa davo veli shikula, hano va finda konduda yaMichi. Mutu ngaa Michi a toola ngaho nee. Ovakulunhu vaMikael onghene ngaho va kala nokufiminika omona nomapulo. Hano nokuli omushamane David okwa li a tokola nokutamo Mikael meumbo laye, ye te mu tembula nokuli kutya kefi kaana kaye, unene tuu eshi auda taku tiwa opolo yomona ohai ka nangala konduda yaMichi keshe efimbo. Vo ovanhu aveshe ove shishi kutya Michi eshenge mati eli la pata owambo aishe, shaashi ye oha ulike kutya ye eshenge kakele ou Mikael ngeno oha monika ngaho omumati aukilila nande nani naye eshenge. Hano Mikael omumati ke eli nawa ngeno kwali mboli nee eshenge amoniki ke eli nawa ndee eshenge. Efiku limwe Michi ta lombwele Mikael efimbo veli monduda yokunangala tati, oweteko muholike, ondi wete owa pumbwa ukwate ko mumwe womovadali voye unene tuu meme woye. Hano owa wana u mu pe oshimaliwa shi fike pomayovi 50 osho eke ku vatela, ndele to mu lombwele oshili kutya ove eshenge nokwa pumbwa eudeko. Nyiwete meme woye taanyu oshimaliwa shi fike apa. Ove to mu lombwele wo kutya eshi oshi na okukala oshiholekwa sheni naye, hano tate woye ine shi uda nee nande, ile ove oto ti ngahelipi? Mikael okwa kala a mwena manga, nokonima okwa nyamukula ta ti, Ondi wete u li lela mondjila, meme oimaliwa oyo kandi wete tai anye, kakele nghi shi tuu ngeenge ota dulu oku shi ninga oshiholekwa eshi. Mikael omuholike, ove ou na okukondja, ou shi shi lela kutya ovakulunhu voye inava panda unene tuu shi ekwatafano letu ashike. Ndele ashike ngeenge nee umwe womuvo otwe mu ningile ouwa wofika apa, nena nghi wete ta ka amuka ko vali kwoove. Hano eshi shi tula moilonga muholike, ove to mu lombwele ngaho kutya ou na okuhombola. Mikael okwa li lela a itavela nomefiku la ko nokuli. Okwa kufa oimaliwa oyo ndele tai meumbo nokwiifana ina monduda imwe. Meme, ame mwene nghi na naana eshi nde ku ifanena kakele onda hala ngoo ndi ku pe okamaliwa aka. Hano onale ngaho shili meme wa futilange ofikola, ame natango onda kala ngaho medimo loye oule weemwedi 9. Ndele to nyamifange konulo yoye oko. Sho oshafa eshi ino xwikange, onghene meme onda hala u tambule oshimaliwa eshi, shi valula oshoye. Mukwananifeto okwa kala a mwena manga, nokonima okwa nyamukula ta ti, Kaana, oimaliwa ei ifika apa owei hanga peni? Shikwao nawa nee eshi to ti owa kala medimo lange oule womwedi 9. Ndi wete ngaho kutya owa udite lela kutya omukulukadi ile omukadona woye ile omukadona oye ashike omunhu ta dulu oku ngaho kutya ombili. Oye ngaho omukadona ta dulu ngaho okuhumbata edimo ndele nokunyamifa okaana. Ove nee eshi ndi udite to popile oushenge mona wange, oto lipula okaana ka kahumbatwe tuu kulyelye ile ka dalwe kulyelye? Ile nye oipala yeni ihaidi oludalo hano? Shitu ame noxo itandi tambula oimaliwa ei, ndi efe apa ya dja. Ashipeya wa hala okupange ombubo youshenge, shaashi ame ondi shi lela kutya ove opo ashike wa tameka okulonga nomuvalu woimaliwa ifika apa ito u dulu manga. Nongeenge okwa li nongeenge ouna pamwe ile ngeenge owa li eendjo, ndele nena ngeenge owa li eendjo odo wedi lila shike? Mikael okwa li a kumwa komapopyo aina. Sho natango eshi hasho a hangwa a teelela. Okwa kala a mwena namanga nokonima okwa nyamukula ta ti, Meme, olungapi handi ku lombwele kutya ame kandi fi eshenge hano? Omolwashike ino hala okudangeko? Ame oimaliwa ei okwa li ashike nde ku etela onga omaano. Pandulo kwaashishe wa ningilange. Haame tuu ndishi kutya omolwashike ndi na oku i ku pela ile kutya onde i hanga peni. Sho Mikael a popya ngaho ndele ta kala a mwena po manga, nokonima okwa nyamukula ta ti, Meme, opo nee mu mone kutya ame nghi fi eshenge, muAguste ohandi hombola. Mukwananifeto okwa nyamukula ta ti, Ondjafa ihefi yoye itai kuwana nande indamo, ko okuhombolwa hasho ashike hakuya ngaho. Fye naxo itatu ku fiminike u hombole, ndele eshi fye twa hala ou efe ashike oushenge ou kuna, shaashi fye oto tu lengifa. Otu shi shi lela kutya pakudalwa kwoye ove kakwali eshenge, ndele eshi wa hala owa hala ashike oku shi lihonga ile owe shi lihonga nale nokuli wali. Oto ti ngeenge owa hombola ngaho oushenge ou taataya nee, ito kala tuu ashike wafa embungu lili moshipa shodi. Oto ti moshipa omo oto kala moule wefimbo lifike peni, ovanhu va kale inave ku mona. Hano tofe ngoo ovo veli moikundaneko omo. Fye itatu ti hombola, otu shi shi kutya efimbo loye inali fika natango, shaashi ove okaana ngaho. Kakele fye otwa hala ashike weefe oshinima osho to ningi, nokuli ito kala ino lya naxo omutima eshi tuu uli ngaho. Hano efa oulunde oo wa hala okulitula muwo. Mukwananifeto eshi a popya ngaho monduda omo okwa dja mo nokuli, ndele tai hano ta ende ngaho ta pandula, ou wete lela kutya okwa kumwa ye okwa lulilwa. Mikael okwa li lela a fya ohoni. Unene tuu eshi meme waye naye aanya oimaliwa yaye. Meme, man, ongahelipi mbela ndina okweenda oshinima eshi man? Shaashi eshi nda hala itashi shiiva ashike nee nande mboli. Mbela xwepo ashike ndi hombole Shilwani. Eshi kashi li dule vali. Omhepo ei yokukala naMichi itandi dulu okwiikanghameka paife. Shapo ohandi hombola ashike wali tashiya nashiya ashike. Mongeenge ou handi hombola okwe ke shi mona nena opuwo ashike nokuli okakadona aka handi hombola okena okukala kadja kokule yee noho itandi efa ashiive ekwatafano letu naMichi. Mikael osho elipopila ngaho ndele ta nangala kombete yaye. Omafiku otai oonyene ngaho tae uya. Omakondombolo aa taa twikile ngaho nokunwefamo ovanhu unene tuu ounona voumati. Mikael paife naye okwa konga okakadona kavati ota hombola. Hano a konga okakadona ngaho kamwe kena ouwa tau kwenifa ovanhu. Ko okwali nokuli okapangi keifano oko haka longo nale moshipangelo shaNandjokwe. Hano okakadona kokakwanyama oko kadja komukunda okalya fengwa. Nedina lako okwali Ondalila. Mikael okakadona okwali eka lombwela tati vo itava ningi manga ekwatafano lopamilele manga ngaho inava hombola. Nandalila okwali lela a tambula ko ediladilo eli. Hano e wete kutya omushamane waye ile ota ka kala omushamane waye oshike omutilikalunga ile oha fimaneke oipango wali. Efiku limwe Michi okwa lombwela Mikael tati, ondi wete efimbo paife ove u dule okuhombola hano tuma ashike ohango. Omufita ou te mu hombolifa ota ka kala Paulus ou oshitai shokongeleki shokouninginino. Paulus okwali omumati wange omutitatu twali naye manga twali kofikola fiyo paife ekwatafano letu naye inali teka. Fye naye nande ne a hombola hano nye naye otamu ka kala ashike nokuli mwa faafana. Nokuli ndee toiko otamu dulu mushimane ashike naye manga. Kandi wete te ku efa ka ove una olutu liwokifi ngaho. Ove kudja opo tamu ningi nawa eudafano nokuli ondi wete nokuli oye to ka ninga ngeno omuyandjimayele woye ile omohombo yeni ile hasho. Kumangestrata ohatu i ashike nande kumukwaita umwe natango wange ngaho ngaho. Hano ino pumbwa okutila muholike Mikael, ame apa opo ndili. Moshiwana otushina shaashi natango omwedi ou America okuna okufuta ombili oshimaliwa. Hano Michi ota ti nee kutya nisha futwa nee ko America vati nomwedi oo ota futwa nee. Nomwedi oo ota futwa nee nokuli vo vena noshimaliwa sha di ko America sho. Sho shike taa longifa nee mohango ya Mikael. Mikael okwa kala amwena manga nokonima okwa pula tati, Baby Michi, ovanhu aveshe ovo wa tumbula opo wa nangala navo. Hano oushenge ove weuhovela mboli naini. Michi okwa kala amwena manga nokonima okwa nyamukula tati, heeno Mikael, aveshe ovo nda tonga opo onda nangala navo nokuli nanditya natango ohandi nangala ashike navo. Nande paife omalufe ngaho shaashi ove opo uli. Ame mwene oushenge onde u tamekele manga kwali ndili mondodo omunimulongo. Hano fimbo olo ndina eedula 18 nokuli nao twa tamekele naye okamatyona ou a ninga ominista paife. Ou ngoo mukwetu twaleni naye etitano la djako. Ame eshi totalenge ndili nga onda nangala novanhu vahapu vena omadina ndele nokuli okwali ashike to hange konima oku haishisha. Vo novamwe novo nda popya po ohava shisha ngoo. Toti eshi ndili ngaho osho kwali ndili nale hano. Ngaho onda hondjwa nande natango ohandi shisha ngoo. Ndishi ove osheshi ashike mukwetu haame weenda naame opo to ka shisha. Ndele naave mwene to li etele onyenda ngeenge twai moVenduka nomoshilongo shielema omo. Ngaashi toti nokuli naave mwene owa halamo. Mwenye oto dimo we lietela onyenda. Shaashi kamuna nyenda. Omashenge makwetu omo ashike eli omo tae liholeke naana ngaashi ove ngaho, ashike ngeenge owa mono tae ku mbobolokele ouna okudja po toshisha. Shoo eshi osho oshinima twa hala shixule, ovanhu aveshe vakale vamanguluka. Hano paife Mikael wani, kakadona mulombwela ohango wani, ndele tamu hombola nokudja opo hatu tale eshi hatu ningi po. Okwali ngoo ndamona po ongodi kudja komuxuxwameki womashenge moVenduka, hano kakukutu tati onguloshi voo nomukulunhu woko Supreme Court ovafa ngoo veshimana naye onguloshi. Hano kakukutu otati okwafa ashike emweenda ngoo ngaho nondiwete mutu okuna okupitifa omashenge ile okupitika omashenge ahombole shaashi naye vati okwati nakongelepo kamwe nokuli kokashenge aka tadulu okukala takangula ile otave likangula nako wali. Omalukwashike a osho akala taapopi ngaho fiyo efimbo lokukanangala lafika omunhu tae kelipa omaushosho ao. Oixuna shoshili. Fimaneko etukulwa letu letivali fye nafye opo ike laxulila po. Onda ndikupe etukulwa etitatu okatendo kotete. Nena madala nee eshi twa lombwelwa ohango kokamona ketu apa oshili ndele ino tya kosha nande oshike ile osheshi nee have ka lombwela hano amokaana kovanhu aka taka ka hombolwa ondi wete ashike taka i moixuna shaashi ou omumati ile omushamane waye ota ka kala ashike wavo novalumenhu vakwao hano teke mu linyeka novalumenhu ndele kashifi noukadona. Osho mukwanaife ta lombwele omunyeumbo waye konima eshi a lombwela ohango kokamona kaye. Mikael okwa lombwela ike ina kutya ota hombola ashike ina lombwela nee xe. David okwa kala amwena nokonima okwa nyamukula tati oweteko wani ame meumbo lange itamu dana ohango yeshenge sho eshi oshafa eshi inandi hala vali kumona vali Mikael nomomesho ange omo shaashi shima tuu ndele handi mu mono mo nena ove mukwanaifete ouna okudjala oshipando. Ame oshikulo ndalwila oshilongo eshi ndahala emanguluko ndele inandi lwila oshilongo shiuye shi ninge shomashenge. Mongeenge okaana oko okahala okukala nomwenyo meumbo lange omo inaka endamo vali tuu nande ndele nomeenghali dange inaka lyatamo nande oyo omadi. Ame eenghali dange odili kepangelo onghene ame kakena musa taka ondjonge. Shima tuu ndele handi mu mono mo nena meenghali dange omo oshili odina okukala ofika oshili nandjukuma ngoo yanyifudulu. Mukwanaifete okwali akumwa neenghono komapopyo omunyeumbo hano okwa nyamukula tati madala oshilema nasho omona wetu ashike hano ouna okutambulako eshi omushiti wetu etupa. Nena ngaashi nee tahombola openi tahombolele hano ouna okutambulako eshi omushiti ekupa. Nena ngaashi nee tahombola oshili ove ino hala tatelididimika ngaho. Sho mukwanaifete takumaida omunyeumbo waye. David okwa fikama ndele ta popile ofika hano ta nyamukula munyalombe tati mwalikadi waKalunga ame inandi hala eshenge sho oshikwa eshenge kashifi oulema ndele oshinima hashi lilongwa. Nokuli ava kwali hava ningi omashenge mounyuni wonale okwali va hala omauhamba. Nena ngaashi Mikael okuna ondjala yashike okwa pumbwa ashike shiyemo meumbo omo oo omunhu ta xunu ndele nena omwa hala okudenga ovanhu oixwa komesho noihombo oyo. Ngeenge kena ou te mu twala koheli amushifuta shange oshina ondjila hano handi mu dipaa ashike. Mu lombwela kutya shima tuu ndele handi mu mono mo meumbo lange omo medu omuna omunhu. Tyonga omufimanekwa. Mikael otai kongo nee vali kuxe shili eshi ngoo xe eli wapindika ngaa ile ota hombolele peni hano ile ita hombola ngoo nee vali ota kala ngoo nee namiti waye. Osho nee ngaho omufimanekwa. Fye nee etukulwa letu etivali okatendo kotete ile etitatu okatendo kotete opo kaxulila po. Atuya moshikando tashiuya atuya tutwikile netukulwa letu etivali okatendo I mean etukulwa etitatu okambo etukulwa alishe la wana po. Ya tangi unene omufimanekwa. Tangi eshi wapwiikina owalofula audio yokambo aka. Nodimbwa okudengelange. Dengele kongodi yange oko 081 64 27 861 ano 081 64 27 861. Wakwatafana Alex Johannes ngaho vamona okambo koye exulilo leshenge. Kaleni mwa yambekwa vafimanekwa.